Yau, yau, puca polleracha, yau, yau, puca polleracha, y matarruanqui, sarayujupi, y matarruanqui, sarayujupi. Hola amigos, bienvenidos nuevamente a Queso Arriba y Ninchi. Les saluda vuestro amigo de siempre, Edison Takuri Cabrera, y en esta oportunidad vamos a conocer los colores. Yau, yau, oye, oye, pollerita roja. ¿Qué haces en mis maizales? Decía esta bonita canción aquí desde la ciudad del Cusco. El día de hoy vamos a conocer Limpicuna o Limpicuna, Limpicunata Rexisum. Vamos a conocer los colores en quechua. Muy bien, vamos a comenzar entonces rápidamente con la primera o las primeras expresiones en quechua. Quiero comentarte que los tres colores básicos se dicen de la siguiente manera. Puca, como hemos podido mencionar, puca polleracha, por ejemplo, puca poncho, estamos hablando del color rojo. Puca poncho, no kawan kushka kutichi, repite conmigo, puca. Muy bien, veamos la siguiente palabra. Ancas, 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 color azul. Veamos, ello, ello, por ejemplo, ello medias. Ello. Ello vendría a ser amarillo. Muy bien, quiero comentarte que aquí por la ciudad del Cusco se suele decir ello medias a nuestros hermanos de Paucartambo. He visitado Paucartambo, hermosa tierra, tierra bendita. Veamos entonces más colores, los tres colores básicos. Así hemos empezado, pero ahora vamos a ir con otros colores como por ejemplo el blanco, el negro y el plomo. Veamos, el color blanco se dice de la siguiente manera en quechua. Yuraj, yuraj. Recuerda que la Q siempre se va a pronunciar con una especie de ronquido. Yuraj, yuraj color blanco. Veamos la siguiente expresión. Yana, yana se refiere al color negro. Negro yana. Yana alma. Yana sunco. Yana sonco, corazón negro. Muy bien, veamos la siguiente expresión y ahora conozcamos un poquito más del color plomo. Muy bien, ¿cómo se dice plomo en quechua? Lo vamos a decir en quechua. Oque, oque, oque vendría a ser el color plomo. Muy bien, conozcamos más colores en quechua para poder en este caso poder utilizarlo como adjetivo con otras expresiones. Como por ejemplo podemos decir o podemos utilizar estas expresiones para decir por ejemplo llana alco, alco perro negro, por ejemplo. O también podemos decir yanapacha, yanapacha sería ropa negra. Entonces, no olvidemos que también estos colores se van a utilizar como adjetivos al momento de acoplarlos con un sustantivo. Veamos las siguientes expresiones. Puca, como hemos comenzado en esta canción, puca, puca pollera, puca poncho, puca zonco. Muy bien, entonces puca vendría a ser rojo, pucañahui, ojo rojo. Muy bien, ahora veamos el color azul. El color azul en quechua vendría a ser ancas. Ancas, estaríamos hablando del color azul. Ancas. Nojaban Cuchacutichi, ancas. Muy bien. Ahora veamos el color amarillo. El color amarillo en quechua se refiere al quillu. Quillu. Quillu, el color amarillo que ya estaríamos repitiendo como segunda vez. Veamos la siguiente expresión en quechua. Ahora veamos el culli. Culli. Culli sería el color morado. Y acá, culli. Culli, color morado. Muy bien, continuemos con más colores en quechua. Omer. Omer. Omer vendría a ser el color verde. Omer, a ver, ¿qué podría ser? Una cosa verde podría ser, por ejemplo, eh, Omer Sara. Omer Sara. Sara, maíz, y maíz verde sería Omer Sara. Muy bien, sigamos con la siguiente expresión. Ilmu, ilmu, gilmu, gilmu, naranja. El color naranja sería gilmu. Muy bien, vamos entonces a continuar, a seguir aprendiendo más colores.
Este programa o este microprograma es corto, pero bastante significativo y de bastante utilidad para combinar con otros sustantivos. Veamos el color rosado, un color favorito de las mujeres. Rosado sería Yurajpuka. ¿Por qué el nombre es Yurajpuka? ¿De dónde viene? Yura significa blanco y puka significa rojo. La combinación de estas obviamente me va a dar el rosado. Muy bien, sigamos con la siguiente. Yuraj Ancas. Yuraj Ancas. Blanco. Yuraj Ancas. Sería en este caso azul. La combinación de estas obviamente me daría el color celeste. Muy bien, veamos nuestro color temático de estos microprogramas. El color marrón. Marrón vendría a ser chumpi. Chumpi no kawan kushka kutichi. Chumpi. Chumpita y matan ninchis. El color marrón. Muy bien, vamos a seguir avanzando entonces con más colores en quechua para seguir aprendiendo. Muy bien, hasta aquí llegamos con este nuestro microprograma. Siempre queremos agradecerte cordialmente de que seas parte de esta aventura de navegar en nuestro idioma quechua. Queremos mandar un saludo especial para todos nuestros hermanos de la región del Cusco, porque esta variante que estamos enseñando es una variante de la región del Cusco. Nojawanka Jospiña hasta en Rimarizun, Jospiña hasta en Parlarizun, Tupacunanchis Camaña.